Salam, salam Rebbi fell-awen, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka i tegnit-agi n tṣebḥit yid-wen, anda ma tellam ttsellimeɣ fell-awen. Aql-aɣ di tmurt, aql-aɣ di temdint n Tizi Uzzu, lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ad neqqim kra n tegnatin anda s ttawil n YouTube, s ttawil la chaîne n YouTube Kabylie News Télévision, ad d-nawi kra n tegnatin n lmuziga akked diɣenni d kra isallen i d-ittawḍen sya u sya, ladɣa ɣef wayen icudden ɣer ddabex uḍar, icudden ɣer terbaɛt n la JSK, u icudden diɣenni ɣef l'environnement nneɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel. Ula d kunwi tzemrem ad d-tekkim s ttawilat n ttṣawer, s ttawilat usiwel, s Viber 07 72 13 88 88. Ad neqqim akkagi azal n tsaɛet yid-wen. Nebɣa ad nxeddem akkagi i tikkelt ar tayeḍ tidwilin en direct, anda ad nesqerdec kra n tlufa, mačči kan ḥaca addal, mačči kan ḥaca la JSK. Neǧǧa-yawen i kunwi ad d-tawim ɣef ladɣa tiqsiḍin, tilufa icudden ɣer tmetti, la société, d wigi i nebɣa ad nehder, diɣenni ɣer tẓuri neɣ la culture, les arts, idles, voilà, nebɣa ad d-nawi akk ɣef leḥwayeǧ-akini, bac ur nettṛunṛuni kan deg yiwet lḥaǧa, ad nettezzi ad nettenneḍ. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ nekkni dakini, nefteḥ lkanal-akini i wayakini, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi yiwet yiwet kra isallen, ad d-nawi kra isallen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt. Ma tebɣam ad nebdut s kra n ttṣawer n tmurt, kra n les vidéos akka i d-ḥawceɣ acḥal ayakini. Bɣiɣ ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, ad tent-id-twalim ass-akini, di tṣebḥit-akini. C'est un cadeau n Kabylie News Télévision, i tṣebḥit n wass-akini n lǧemɛa, 8 tuber 2021, d ttṣawer icebḥen n tmurt n Leqbayel i tettwalim akka ar deffir-i, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Tanemmirt. Dagi, akka tettwalim, takini d Mekla. Tettbin-d d Mekla, ar dihina Lqahra i d-yettbinen, mebɛid i tt-id-nzumi, ar d akessar-akini, d tamdint n Meqleɛ, dakini d Lmeslub, d taddart Lmeslub. Nerza ar dihina yiwen n lweqt akini, u neṭṭef-d ttṣawra akini, tama n Meqleɛ, akka d-tettwalim, neṭṭef-d des paysages panoramiques icebḥen di tama n Meqleɛ. Voilà. Tettumɣur temdint n Meqleɛ, tettumɣur de plus en plus. Voilà, akka tt-id-tettwalim. Meslub, akka wen-id-nniɣ. Dakini akka tettwalim d ttṣawer, ṭṭfeɣ-tent-id di tama n At Sellam, lǧiha n Bgayet, sennig Buqbu d asawen, d ttṣawer icebḥen, tama-yakini i d-yekkan At Sellam, Taslent, At Budawed, nuli akken d asawen, neṭṭef-d ttṣawer-agi deg umkan, u diɣenni nelḥa deg ubrid-akini i ɣ-yewwin am ddin. Nufa yiwen umkan tekker tmes deg-s, tensa ɛla kulli ḥal. Voilà, rɣant kra n tzemrin, iḥudd Rebbi ur yerɣi ara kullec. D acu, lḥan kra n tzemrin rɣant di tama-nni. Voilà, ttṣawer i d-newwi deg umkan acḥal ayagi tura. Twalam, mazal ddexxan yettali-d deg umkan-inna. Voilà. Wagi d taqerruyt akk i d-yezgan s lǧiha nniḍen n Uẓru n Ṭhur. D acu, lǧiha n Bgayet, ur d-yettbin ara Uẓru n Ṭhur syakini. Voilà. Dagi d amkan umi qqaren, taddart-agi qqaren-as At Budawed. Voilà, ma d takini qqaren-as Sellam akked Mecṭa. Sellam d Mecṭa i yellan dihina. Dakini d Ifri Iwzellagen, ttṣawer n Ifri Iwzellagen, akka d-tettwalim dakini. Wakini d aqerru n At Ziki, d adrar n At Ziki i d-yettbinen lǧiha nniḍen, lǧiha n Yefri, akka tettwalim dakini. D ttṣawer tiqdimin cwiya, voilà, tagi d tagariṭ, lweqt n Fransa i tella tgariṭ akini di tama-yakini. Nerza ass n 20 ɣuct 2016 neɣ u 17 i yerzi ɣer dihin, akka tettwalim yeqwa lɣaci i d-ruḥen bac ad walin amkan akini. Voilà, d takini d taddart n Ifri, akka tettwalim yettṣawar akini. Iberdan uḍar, taddart akini, yettwalim akka d akini. Aṭas imekwan i ɣur newweḍ iseggasen iɛeddan, jebdeɣ-d ttṣawar akini, nniɣ-as ad wen-tent-id-sɛeddiɣ i tikkelt nniḍen, lḥaqiqa. Lweqt-nni nufa-d llant tbexsisin. yeɛya cwiya, ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-d mliḥ lǧiha-nwen les images neɣ xaṭi. Voilà, akka tettwalim dagini aṭas n lɣaci i d-yerzan ass-nni, la commémoration le 20 août deg umkan. Donc voilà, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Ad neḥbes dagini la vidéo-agi. Voilà. Voilà. Nettkemmil akka ciṭuḥ, ad d-nawi ɣef, xaṭer teḥbes-iyi ciṭuḥ la vidéo, tebloki-yi, même ur ẓriɣ ara la diffusion ma yettɛedday akken iwata neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Donc ad neḥbes, ad neǧǧ kan tteswira, en attendant ad nestabiliser le système-nneɣ. Wiki akk d ajerreb, d ajerreb i nettjerrib, voilà, tanemmirt-nwen. Ad s-iniɣ azul Muḥemmed Ṭemmud i d-ikecmen yid-neɣ, lɛeslama-k, lɛeslama i wiyaḍ nniḍen diɣen i d-ikecmen, ḥaca win i d-ixedmen akken i dislike, awa lɛeslama-k uma ṣṣbeḥ, yewweḍ-d kan ixdem dislike, neɣ d acu i tenniḍ a Muḥemmed Ṭemmud? Werɛad i nebda, ixdem-aɣ-id dislike, ttɛassan-aɣ, llan kra ttɛassan-aɣ, d ay ccɣel-nsen. Ad nexdem ayen nebɣu, nexdem-it-id, ad d-iruḥ ad d-ixdem dislike, direct dislike. Ur s-yeɛǧib ara, ur s-yeɛǧib ara, ruḥ ad truḥeḍ, ur ttɣimi ara, ur d-tuɣal ara. Voilà. Neɣ d acu i tenniḍ a Muḥemmed Ṭemmud? Err-aɣ-id kra n wawal ɣef waya. Llan wid ur kunṭan ara diɣen, atni ad ruḥen. D lɛali. Win mi yeɛǧeb kra, lɛeslama-s, win mi ur yeɛǧib ara, Allah isahel, ruḥ ad truḥeḍ, ur ttɣimi ara. Donc voilà, ma tebɣam kan ad d-nawi ɣef le championnat, tilɣuɣa, iḍelli yeffeɣ-d le programme, donc le calendrier tilɣuɣa di tmurt n Lezzayer. Nniɣ-as, imahat ad d-nawi fell-as, ad d-nehder awal fell-as, akka t-id-tettwalim ɣer deffir-i, d wihina i d ussan imezwura tilɣuɣa. Ma tebɣam ad d-nawi anwi akkit, d acu les matchs, surtout la première journée. La première journée, donc, bla ccek ad tili ass n 23, 23 Tubeṛ akini. Donc, Nnad ad turar d l'USMA, RC Larebɛa, donc Rapide neɣ Rapide Larebɛa ad turar nettat d Biskra, Lwidad Tlemsan ad turar nettat d Magra, La Saoura ad turar nettat d Relizane, le Paradou ad d-terzu ɣur-s Cclef, le Sṭif ad d-terzu ɣur-s Celɣum Lɛid i d-yulin aseggas akini, l'Olympique Lemdeyya ad terzu ɣur-s la JSK, la JSK-nneɣ, ma d CSC ad terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran, u le choc de la journée, l'MCA CRB, l'MCA CRB i yuraren iḍelli yiwen match amical di Lezzayer, neɣ di Mustɣan waqila, uraren match amical, ifuk, tfuk temlilit akini ulac ɣer ulac, donc voilà, anda uraren ad ɛiwden akka, mois d'octobre akini, ad ɛiwden un match, ad yili le premier derby ara d-yeḍrun di Lezzayer tamaneɣt. Donc, voilà, d waki d asali amezwaru. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem isallen i d-nḥawec i tṣebḥit-akini, d aɛiwed, lektra-nsen d aɛiwed. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, a Muḥemmed Ṭemmud, i d-yerran, i d-yennan ad ten-id-yehdu Rebbi, a Dda Muḥend. D acu kan, ad k-iniɣ, a Muḥemmed, ilaq imdanen ma ur ẓran ara, yedda-d ula di Leqran, lqum iḍelmen, lqum iḍelmen ur ten-id-ihedda ara Rebbi. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ticki yiwen ad iḍlem wayeḍ, iḍellem lɣir-is, winna ur t-id-ihedda ara Rebbi. C'est clair et net. Donc, lqum iḍelmen, jamais ad ten-id-yehdu Rebbi, widak-nni yessengar-iten, d netta i yesɛan sser n ddunit, d netta kan i t-yeẓran, u yedda di Leqran, إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Rebbi ur d-ihedda ara lqum iḍelmen. Ma yella lqum iḍellem lɣir-is, iḍellem gar-as, jamais ad t-id-yehdu Rebbi. Widak-nni akken qqaren, ma nezmer ad t-id-naɣ, isemmeḥ Rebbi, am ticki yexdem-asen une croix. C'est terminé. Voilà, donc d waki ara k-id-iniɣ, ara k-id-rreɣ, a Muḥemmed Ṭemmud, yeɛni ɣef temsalt-akini. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, d acu ara d-iniɣ, ad d-nesmekti kan belli iḍelli turar terbaɛt n JSK yiwet n temlilit akkagi deg yimdukal, amical, anda terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Iswi amezwaru yewwi-t-id Lɛurfi Hudayfa, la JSK, di dqiqa tis 5, sin ɣer-s terbaɛt n Lḥerrac tigalizi-d, umbeɛd Nayt Salem yewwi-d iswi i si terbeḥ la JSK di la deuxième mi-temps, ur d-nnan ara acḥal n lweqt, xaṭer bḍan timlilit ɣef tlata yeḥricen, kul aḥric llant deg-s 30 dqayeq. Iḍelli, donc, imi d-yewwi Nayt Salem, iɛawen-it diɣenni Manṣuri, yiwen umyurar i d-tewwi la JSK ɣer tama-s aseggas-akini. D acu ara d-nini kan, timlilit-akini ikkan-d yimyuraren i d-tewwi tnemhalt tajdiṭ n la JSK, donc, wwin-d, uraren kra n yimyuraren i d-yewwi, d acu, ayakini va pas, ur yesɛi ara lqima, surtout i temlilit i d-itteddun akked la CAF. Ad d-nesmekti kan diɣen la JSK texdem deux stages, sin les stages, stage di Tikjda, umbeɛd sin ɣer-s terna wakini di Cerraga akked Dali Ibrahim, voilà. Di les stages akini turar xemsa temliliyin, quatre, cinq matchs amicaux. Amezwaru nettat akked Constantine CSC, xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ di Tikjda. Sin ɣer-s di Dali Ibrahim, turar JSK akked Burǧ Mnayel, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Turar la JSK akked Nadi Zawiya, terbeḥ la JSK rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Tɛawed turar la JSK akked Constantine, CS Constantine, texṣer tlata yiswiyen ɣer ulac i texṣer la JSK. Umbeɛd Turar la JSK iḍelli, nettat akked Lḥerrac, terbeḥ la JSK 2 yiswiyen ɣer 1. Donc, akkagi, la JSK terbeḥ tlata temliliyin, texṣer yiwet u texdem yiwen match nul. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini, ɣef les stages-akini texdem la JSK. Ad d-nesmekti kan belli la JSK, normalement, ad d-tuɣal, iḍelli ifuk le stage dihina di Lezzayer Tamaneɣt, ad uɣalen ar dakin ar unnar umenzu n novembre, anda ara kemmlen aheggi-nsen i temlilit i d-itteddun gar-asen akked la CAF, la Coupe de la CAF, ad uraren nutni akked terbaɛt n Lmerruk, iwumi qqaren les FAR de Rabat, donc les Forces Royales n Rabat, akken i s-qqaren. Donc, ad uraren imahat ass n 15 neɣ 16 neɣ 17. Mazal ur d-yeffiɣ ara ar tura s wudem unṣib i anwa ass i gar urarent. Ur neẓra ma yella c'est un coup de coulisses neɣ d acu-t. Iṭewwel cwiya lḥal, mazal ur t-id-ssufɣen ara. Neẓra kan CRB nettat ad turar ass n 17 akini Tubeṛ, timlilit-ines akked l'ASEC Mimosas. Donc, yeffeɣ-d, nettat yeffeɣ-d, ma la CAF mazal ur d-yeffiɣ ara. Kecmeɣ le site la CAF, ur ufiɣ ara aucun élément ɣef wayakini. Fkan-d acḥal ayakini, fkan-d, nnan-ak ad uraren gar 15 d 17. Akka i d-nnan, le retour gar le 22 d le 24. Umbeɛd, ɛawdeɣ kecmeɣ le site, ufiɣ ulac même les données-akini, kksen-tent, ur neẓra ara ar zdat, bien sûr, ad nuɣal ɣur-s. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel kra isallen i d-ḥawceɣ i ṣṣbeḥit-akini. Yeffeɣ-d iḍelli wawal ɣef umyurar-nni international éthiopien Mujib Kassim Hamza. Yeffeɣ-d wawal belli yewweḍ-d ar Lezzayer u yerza ɣer terbaɛt n la JSK ara t-id-irekrutin. Meɛna ar tura, tarbaɛt n la JSK di la page Facebook provisoire-ines ur d-tenni awal ɣef waya. Ur neẓri ara tura ma dɣa d ṣṣeḥ yewweḍ-d neɣ yella kra. Imahat le recrutement ad beddlen, ad rekrutin abeɛḍ nniḍen, neɣ ttrajun alamma tella-d tegnit anda ara t-id-qeddmen officiellement, wa s-id-ṭṭfen tteswira, wa t-id-annonsin officiellement. Donc, lehḍra tella belli yewweḍ-d, qqaren-ak d lɛali-t, am Doumbia-yakini i d-tewwi la JSK, lḥaqiqa, amek ara s-nsemmi, d la direction iɛeddan i t-id, amek ara s-nsemmi, i t-id-ixeṭṭben. Umbeɛd tuɣ-it-id terbaɛt akini, la nouvelle direction i t-id-yewwin finalement. Donc, voilà, Mujib Kassim Hamza, donc, c'est un attaquant, donc tuḥwaǧ déjà la JSK un attaquant, donc ma yewweḍ-d ala ɛeslama-ines, surtout ma trekruti la JSK, surtout ma yelha. Qqimet-d yid-neɣ. Tteswira-yakini i d-tettwalim ɣer deffir-i, d Ziyani, donc le directeur sportif n la JSK, akka tettwalim s ccedda i d-yeffeɣ ɣer tkeṛṛust-is, yewweḍ ɣer tkeṛṛust-is bac ad iruḥ, imi tfuk temlilit n la JSK akk d nettat i yuraren iḍelli, nettat dina di Ibrahim, donc imi fuken timlilit nutni akked Lḥerrac, s lḥers, s udeggar, akka d-twalam dakini la vidéo, tzemrem ad tettwalim di la chaîne n Lheddaf TV, anda s umdeggar llan wid yebɣan ad d-ṭṭfen ttṣawer yid-s, llan wid yebɣan des autographes. Donc voilà, Ziyani, c'est une vedette, meɛruf di Lezzayer akken ma tella, ḥemmlen-t, yeɛni le public algérien iḥemmel-it mliḥ, Ziyani. Donc, netta le directeur sportif n la JSK, tura bac kan ad ken-id-smektiɣ. Voilà, nettkemmil. Tteswira-yagi i d-tettwalim, tessufeɣ-itt-id iḍelli la page Facebook provisoire n la JSK, anda i d-tbeggen tarbaɛt akkit n la JSK i ixedmen le stage dina di Lezzayer tamaneɣt, akka tettwalim dakini, imi fuken, imi ifuk le stage akini, dduklen-d akkit ɣer zdat l'hôtel, anda i d-ṭṭfen ttṣawra akini, takini d yiwet kan, surfet-iyi, voilà, sin ɣer-s, sin ɣer-s d takini, akka tettwalim. Sin ɣer-s d takini, voilà. D wikini akkit i d-yekkan di le stage i d-yellan dihina di Lezzayer tamaneɣt, di Cerraga, Holiday Inn, winni d asensi, yesɛa ttawilat, yesɛa akk ttawilat bac ad qeccen. U diɣenni di Dely Ibrahim, dinna i xeddmen les entraînements n foot. Voilà, akken i d-yeffeɣ s wudem unṣib sɣur la JSK. Donc, ttṣawer i d-tessufeɣ la JSK iḍelli dihina, imi ifuk le stage, ṭṭfen une photo de famille, akken qqaren, i wulfen, ttaṭṭafen-tt-id, mačči ḥaca la JSK, d lɛada di le sport, ma ifak le stage, ṭṭfen une photo de famille, souvenir, et cetera. Wa d-ikin akkit deg-s. Voilà. Nettkemmil. Bɣiɣ kan ad d-rreɣ dakini tura akkagi yiwen i ɣ-d-ittabaɛen di leqdic-nneɣ. Tamezwarut ad s-iniɣ tanemmirt-ik i l'intérêt imi tettekkiḍ yid-neɣ akkagi, txeddmeḍ-d les commentaires. Tant que les commentaires akini ils sont respectueux des règles, il n'y a aucun problème. Am kečči, am wiyiḍ. Dɣa, donc, ad as-iniɣ i Mass Majid Ḥamisi, i d-iketben dihin, yenna-d: les dirigeants actuels, après un optimisme plein de béatitude et de mauvaise foi, commencent à nous préparer doucement aux défaites à venir en les mettant déjà sur le dos de l'ancienne équipe. Rire, yettaḍsa. Voilà. Nekk d acu ara k-id-iniɣ, personnellement, a Majid, nekkini, peut-être ad d-iniɣ, il y a une réalité. Il y a une réalité ur nezmir ara ad tt-nenker, c'est que tarbaɛt n la JSK i yessawḍen un bon résultat i taggara n la saison iɛeddan, c'est un fait, ulac wi izemren ad t-yenker belli tanemhalt n la JSK sur le plan technique texdem vraiment un bon résultat, ulac wi izemren ad t-yenker imi ssawḍen la finale la Coupe de la CAF, u wwin la Coupe de la Ligue. Ur yezmir ara yiwen ad t-yenker. Mais d acu, akken kan tfuk la saison, lketṛa n yimyuraren n la JSK i d-ixedmen résultat-agi positif, ruḥen. Les raisons, nezmer ad tent-id-nini, nezmer ur tent-id-nini, ad tent-id-nesmekti neɣ ur tent-id-nesmektay ara, mais le fait est là. Imyuraren ruḥen merra, ur ẓriɣ ara ma tebɣiḍ ad d-smektiɣ anwa i d imyuraren akkit iruḥen. Ma tebɣiḍ ad d-nesmekti akkit imyuraren i iruḥen, i yellan di l'équipe, amer teqqim l'équipe-nni, rnan-as-id wiki d-recrutin abrid-akini, ce sera formidable. Iruḥ Benbut, atan di l'USMA. Iruḥ Ayt Ɛebdeslam, atan i CRB. Suyad, atan di Lmerruk, i Wejda. Ben Crifa, atan di Lmerruk, Xribka i s-qqaren. Rayeḥ, atan di Sfax. Ben Cɛira, iruḥ ar CSC. Ḥemrun, atan di Farku, di Maṣer. Tizi Buɛli, atan di Widad n Tlemsan. Ṭubal, atan di Ahli Tripoli, ur d-yeqqil ara ar la JSK. Buleḥya atan di les Émirats. Ur ẓriɣ anwa wayeḍ-nni diɣen i yernan ar Tizi Buɛli ɣer Lwidad n Tlemsan. Donc, imi ara nxeẓer akka l'équipe-nni, si tigi ad tqabel la JSK yes, iwejden, ileḥḥun mliḥ, tetturar mliḥ, truḥ akkit. Bon, ggran-d wiyiḍ, ggran-d kra, yeggra-d Ben Sayaḥ, yeggra-d Buɛaliya, mais Buɛaliya atan yeblisi diɣenni. Anwa nniḍen? Llan wid d-yeggran akka, mais drus, l'équipe en général truḥ. Donc, wwin-d imyuraren melmi ten-id-recrutin. Donc, mazal ur ssinen ara l'environnement mliḥ la JSK, u mazal les automatismes-nni collectifs, mazal ur ten-uqimen ara. Melmi kan, mois d'août, aql-aɣ mois d'octobre, c'est drus, cehrayen, 3 chehur, c'est rien du tout pour une équipe bac ad tleḥḥu mliḥ. Donc, d takini ara yuraren la Coupe d'Afrique. La Coupe de la CAF, qqareɣ-as la Coupe d'Afrique, tfehmem-iyi-d normalement. Iḍelli qqareɣ-d akka la Coupe d'Afrique, meɛna-s la Coupe de la CAF, hein. Donc, d wikini ara yuraren, mais mazal les automatismes, donc, ad teḍɛef automatiquement, c'est logique. D wikini i qualifiés pour la CAF. Lmeɛna-s, ma d wiki ara yuraren la Coupe de la CAF, yeṣɛeb bac ad rebḥen tirebbuyaɛ am tagi, le FAR, neɣ le Raja, neɣ l'Espérance de Tunis. Ah, c'est pas facile. Tcréiḍ une équipe iḍelli, ad tleɛbeḍ yes ass-akini. C'est pas possible. Tura, pour le championnat, c'est différent. Acuɣef? Parce que imyuraren i d-tewwi la direction akini tajdiṭ, d imyuraren yesɛan une grande expérience, usan-d di les équipes anda xedmen avec de grands entraîneurs, avec, ssnen mliḥ, sɛan une expérience, sɛan une compétence, sɛan une expérience. Bon, ad nebdu di le gardien, Douha, quand même, c'est un très bon gardien, ur yezmir yiwen ad t-yenker. D acu, d ṣṣeḥ la jeunesse, mais les gardiens de but, aṭas les gardiens de but à 40 ans, plus de 40 ans, mazal-iten tturaren, yernu tturaren urar lɛali. Wwin-d wiyiḍ, Zakaria Mansouri, Mohamed Rida Boumechra, Fatah Talah, Yakuba Doumbia, Oussama Getal, Ben Saha Bilal, akked Moujik San Hamza, akken ma rnan-t-id, elle est bonne, ad tuɣal, c'est une bonne équipe avec wid yellan, d wid yellan akka tura i d-yeqqimen i terbaɛt n yilindi, d wid i d-rekrutin diɣenni dakini, mais sɛan lsas lɛali, ad xedmen une grande équipe pour le championnat. Donc, d waki i bɣiɣ ad ak-t-id-iniɣ a Mass Ḥamisi Maǧid, j'espère tfehmeḍ-iyi-d, nekkini, c'est mon point de vue. Mais le reste tura, ad t-nwali ar zdat, diɣenni, il y a la touche de l'entraîneur. L'entraîneur, est-ce que ad yexdem mliḥ, est-ce que ur ixeddem ara, amek, comment ça va se passer, ur neẓri ara, ad d-ibin deg wussan i d-iteddun, voilà. Mais pour la Coupe de la CAF, akken i ɣ-t-id-yenna Sṭembuli, yenna-d ur ttargut ara aṭas. Enfin, c'est une façon d'interpréter d acu i d-yenna. Ur ilaq ara ad nargu aṭas la Coupe de la CAF, ilaq kan ad tili, amek i s-qqaren, ncallah akken s-yenna a Sidi Ɛebdelqader, ar waman neɣ ar walim. Ma yeɣli yiwen, ad s-yini ar waman neɣ ar walim, c'est-à-dire la chute ne va pas être brutale u xlaṣ. La Coupe d'Afrique, hein, mais pour la coupe, pour le championnat, pour la Coupe d'Algérie, je pense, tarbaɛt n la JSK, avec les recrues-agi d wid yellan, ad xedmen une très bonne équipe ar zdat. Cfut-as, nniɣ-t-id, ma ɣelṭeɣ, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ. Objectivement, hein, nekkini, je ne suis lié ni avec l'ancienne direction, ni avec la nouvelle direction. Aucun lien, je n'ai aucun lien, mais j'apprécie, j'observe, ttwaliɣ, tabaɛeɣ, j'apprécie, ssexdameɣ allaɣ-iw akken zemreɣ, u xlaṣ, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Voilà, donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nettkemmil, mazal ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt ara yuraren ass-akini, ad turar ass-akini ɣef 8 n yiḍ, timlilit tis tlata, donc, les éliminatoires, la Coupe du Monde. Ass-akini ara turar, dɣa ad tɛad tteswira n l'équipe nationale, les entraînements. Voilà. Donc, ad turar normalement ass-akini deg unnar Mustapha Tchaker, anda, bien sûr, ilaq ad terbeḥ contre Niger, ilaq ad terbeḥ ma tebɣa ad taẓ kra di les éliminatoires de la Coupe du Monde. Yekker ẓẓdiḥ d ameqqran ɣef Andy Delort, imi ur t-id-ikunvuki ara Ǧamal Belmadi, ur t-id-ikunvuki ara, axaṭer ur yebɣi ara ad yurar di la Coupe de la CAF, yezwar la carrière-ines ɣef l'équipe nationale. Donc, u yenna-t-id dans une réaction iḍelli, yenna-t-id, yenna-yas nekkini aql-aɣ 30 lesna, yenna-yas nekkini ttwaḥerṣeɣ bac ad sɛuɣ amkan-iw, ad ifak mliḥ di terbaɛt-is, Nice. Yenna-yas obligé ur tturareɣ ara la Coupe de la CAF, mais yeḍmeɛ mazal ad yeqqim international, ad yeddu d Lezzayer. D acu kan, ayen i t-yewwin balak ixdem ayakini, aṭas n wid qui ont fait observer belli Andy Delort acḥal d abrid i d-iruḥ bac ad yekki i temliliyin, ur t-yessurar ara Ǧamal Belmadi, donc am ticki yenna-yas puisque ur d-yettṣiḥ ara llɛeb, meqqar ad fekkreɣ i yiman-iw. Est-ce que c'est normal akkagi? Est-ce que yesɛa lḥeqq ad yexdem akkagi? Est-ce que ma yessélectionné automatiquement ad yurar? Am netta, am wiyiḍ, 23 les joueurs i d-yettekkin di terbaɛt taɣelnawt. Donc, ilaq ad irespecti am netta, am wiyiḍ, ulac wi yernan ɣef wayeḍ. Donc, ass-akini ad turar deg unnar Mustapha Tchaker ɣef 8 n yiḍ. Lmatch normalement ad t-id-tilivizin, ad d-iɛeddi i la chaîne tamezwarut n tmurt n Lezzayer, ma tebɣam ad twalim. Nnan-ak diɣenni ad d-iɛeddi i la chaîne nniḍen, dima la chaîne n Baylek, qqaren-as Rriyaḍi, neɣ Jeunesse Rriyaḍi, akka i t-id-nnan. Donc, normalement, ad d-iɛeddi diɣenni di la chaîne akini. Ma tebɣam ad twalim le match akini, c'est ɣef 8 n yiḍ. Tarbaɛt nniḍen, tarbaɛt taɣelnawt n les locaux. Les locaux i tettwalim akka deffir-i diɣenni, dakini, voilà, atta. Wikini ad uraren deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi azekka. Azekka n wass n ssebt, 9 Tubeṛ, ɣef 7 ɣir ṛebɛa, 18h45, ɣef 7 ɣir ṛebɛa. D yiwet terbaɛt, bien sûr, anda ttekkin imyuraren n la JSK, akka d-yettwalim dihina Boualia, malheureusement, yeblisi, yella Uqasi, llan wiyiḍ, même les anciens, Ayt Ɛebdeslam, Bembo, ttbinen-d dihina. Donc, ttekkin di terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Voilà, donc, yella, donc, Ben Sayeḥ, Boualia, Uqasi akked Ben Ɛebdi yettekkin dakini, rebɛa imyuraren n la JSK yettekkin di terbaɛt akini taɣelnawt n Maǧid Bugra. Maǧid Bugra, d netta i d asleɣmay n la JSK, donc, voilà. Ad uraren, akka wen-nniɣ, ass n ssebt, nutni akked le Bénin. Ad uraren tarbaɛt n Bénin, c'est un match amical. Un match amical, niqal ad uraren deg unnar ibnan dihin di Wehran, le stade olympique. Taggara, yeffeɣ-d iḍelli lexbar, nnan-ak bac ad nḥader le terrain akini i wayen i d-itteddun, surtout les Jeux méditerranéens, nnan-ak axir ur tturar ara deg-s bac ur ixeṣṣer ara le terrain, et cetera. Donc, voilà, d wakini, d waki ccac akken qqaren. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, di tṣebḥit-akini. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal-nneɣ, aql-i daki yid-wen, nettkemmil, ad neqqim akkagi alamma d 10, umbeɛd, bien sûr, ad nemfaraq. Asawaḍ ɣur-wen. dommage, c'est un vrai dommage, vraiment. Waliwet mliḥ ttṣawra-agi, d tiqdimin ɛla kulli ḥal. Jebdeɣ-tent-id di la bibliothèque-inu, waliwet-ten, imyurar-akini, vraiment, c'est un vrai dommage. Voilà, Suyad, i tettwalim akka dagini. Suyad, Rayaḥ, voilà. Ruḥen akken ma llan, Ayt Ɛebdeslam, voilà, ṭṭfeɣ-ten-id asmi ttunṭrinin dagini. C'est triste, yeɛni, mi ara nwali amek i tteddunt temsal, c'est un peu triste. Bon, tura akka, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. Ad nwali ttṣawra-kini tiqdimin, akked yeɛni l'ambiance i wen-id-ssekreɣ uqbel. Voilà, atan ɣur-wen la vidéo-yakini n wasmi i ttunṭrinin dakini, d Velud. Teswiɛt-nni d Velud i yellan, le groupe n Velud, akka tettwalim dakini. Yella Karouf, Velud, aṭas i iɛeddan, nwala, ɛla kulli ḥal, nekkni, on est témoin, on est témoin de notre temps. Voilà. D aya kan i nezmer ad t-id-nini. Les témoins de notre temps. Ad ssemẓiɣ cwiya bac ad d-tini. Velud weḥd-s. Dagi l'ambiance, les supporters, i teswiɛt-nni, neɣ taswiɛt uqbel, uqbel ad d-yaweḍ Velud. Vraiment, belle ambiance yellan di les tribunes, rziɣ ar dinna, ṭṭfeɣ-d ttṣawra-kini. Les supporters n la JSK, acḥal llan enthousiastes. Eh oui, voilà, azul. Asmi ara yuɣal championnat-agi, ad nettruḥ ad d-nawi ttṣawra akkagi, tikkelt-akini ad qqimeɣ kan d les supporters. Ad qqimeɣ, tikkelt-akini ad qqimeɣ deg umkan-iw. Xas akka d leɛbad meqqren, mais ad nerzu, ad nettɣima d les supporters. Ad nettawi ttṣawar les supporters. Ayen yeɛnan les dirigeants, ayen akk nebɛed. Mais les supporters, ad nettruḥ, ad d-nettawi ttṣawar-nsen, ad ten-id-nesteqsay. Aywa, ad yebdu kan championnat ma yebɣa Rebbi, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ma nesɛa diɣenni lqewwa akkagi, ad nettruḥ, ad d-nettwali, ad nettɣima yid-wen, imsebɣiyen, les supporters n la JSK, ad nettɣima yid-sen. Voilà. J'espère ur kent-zzin ara ṣṣut, lmuziga-yakini d'accompagnement. Voilà, les supporters n la JSK, di acḥal ayagi tura i ṭṭfeɣ ttṣawra-kini, 2019 i d-icebbeḥ, neɣ 2019, 2019, 2020. Akken i ṭṭfeɣ ttṣawra-kini, ttuɣ la date. Voilà. Akkagi, d acu nniḍen ara wen-id-sekneɣ akka, une autre vidéo, balak d takini, aya ad nwalit la vidéo-yakini. Voilà. Ad tettwalim daki ṭṭubal yettazzal. Voilà. Asmi d-yewweḍ ṭṭubal, cfiɣ i tt-id-newwi. Atan Ayt Ɛebdeslam akked winnat, amek i s-qqaren akken, Juma. Juma, tura ad t-id-twalim dakini. Voilà. Suyad, akk wikini ruḥen, dommage, ruḥen akkit. Ruḥen akk i la JSK, c'est dommage. C'est un vrai dommage. Voilà, atta tayeḍ, atta la vidéo nniḍen. Atan Juma. Juma dernier, yura quelques matchs kan, atan Ayt Ɛebdeslam. Atan Nezla yettbin-d ar tamayin. Juma. Atan Ḥemrun, Ḥemrun rrif n Juma ar tamayin. C'est terrible, la nostalgie. D ayen kan, ad nuɣal ar décor naturel, voilà, ad nuɣal kan ar décor naturel akka dakini. Voilà, ayen iɛeddan ifut, voilà. Tura neqqim kan di lwaqiɛ-nneɣ akka dakini. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, nniɣ-awen ad d-qqimeɣ ssaɛa, taggara tɛedda ssaɛa i d-qqimeɣ yid-wen. Ma ur ɣliṭeɣ ara, ma ur teḥbis ara, normalement, xaṭi, ssaɛa u 5 dqayeq i d-neqqim yid-wen. Ad wen-iniɣ tanemmirt i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, tanemmirt i wid ara d-iwalin la vidéo-yakini. Ur tettut ara, werɛad i tebda la vidéo, iruḥ-d yiwen ixdem ccɣel-is, ixdem dislike. Xemsa kan deg-wen i d-ixedmen like, i wen-iɛeǧben, xas newwi-awen-id ṣṣawer, xas nerẓa aqerruy-nneɣ, newwi-awen-id isallen. Les likes drus, drus, les likes xemsa drus. Ɣiwlet, rnut-d les likes, ma tsellem-iyi-d, tsellem-iyi-d, ma tsellem-iyi-d, ilaq ad d-ternum kra n les likes akkagi tura, bac ad nwali yuli kra. Atan yiwen yerna-d c'est un dislike, lqum ḍalimin. Yella yiwen lqum ḍalimin yerna-d un dislike. Donc, ḍemɛeɣ ad d-ternum les likes bac ad ken-yettaweḍ i lweqt ticki yella lxedma d ajdid, ma newwi-d, yezmer lḥal ad d-nawi un scoop ḥedd iberdan, ad tilim d ineggura ara t-yeslen, axaṭer s les dislikes akini ttruṭardin le live-nneɣ. Hada ma kan, yettruṭardi, ur d-yettbin ara, ur d-yettbin ara gar imezwura. C'est pour ça, ilaq ad txedmem les likes. Ma d wid i d-ixedmen les dislikes, ad sen-iniɣ, yezmer-awen Rebbi. Voilà. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, nniɣ-as-d ad d-rnun wid ixedmen akka les likes. Ẓriɣ wid ara iwalin la vidéo ad d-xedmen les likes ar zdat. Voilà, d aya kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad d-nemlil i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.